harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Oras madihita salutnya, selamat hari Minggu madihita sa sudina. Ada orang sota puka, par minggota par jolo mahita martang yang nahom di bagas rohat tabi. Amen. Tabuji matuhata maredia maitesian buku ede nomor sia ayat sadaro di ayat dulu. Oh
Marhi hite guarni debata ama, dohot guarni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni to di perbadia na tumapalangit do tanoon. Amen. Disuruh debata do anak na gabe perdengganan taringot kudusatta. Kamu aliak kadongan, mulusongoni di haulongi debata hita. Ikut do hita masih haulongan sama hita. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan ama namin na di banua gijang. Maulia te marohanami tuho. Ala di leon ho anak muna sa saday tuhami jala di paluho ho hami sian kon koman sibolis. Upang ido hami tuho. Saya ramo ti hami di bagasan hatam. Asam bargogo hami. Jupa masa hasusan dot hagugutan. Saya sama dosa nami dot panglasyon nami di hatam na badiay. Saya perbadiay marohan nami marhiti-hiti todim. Jala pamasok hami tu hangoluan sugot. Asa pujion nami hodisi. Roh di salileng nilileng na. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangion hamuma patik di minggu tersadarion imasian sada Petrus 4 ayat 10. Masih pature-turean mahamu ganup marguru tu ase-asini nani jalona. Songon aka juara bagas na burju di ragam-ragaman ni ase-asini di bata ima saatna atong rapang idogo kumahita tu amata di bata. Ale Tuhan di bata. Sai pargugoi mahami mangulahon na bartu patik. Amen.
tato poti madosata martang yang mahita. Ale Tuhan de bata amanami parguguna suatu dosan. Parasirohami dahami nadangolon. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahat dohami tubuh. Jala dangadong haperson nami di bagasan rohanami hian. Taluhut dohami manibil sian akka dalammu. Masay gudang do pangalason nami di patikmu. Alay ingot mahami ali Tuhan. Alay dengan dibasam dohot asin di roham. Saya unang paingot-ingot akka dosa di hapason nami. Dohot pangalason nami. Saya ingot mahami hobar tu asin di roham. Dohot dengan dibasam alan ni guarmu. Ali Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Tabigi mahata baga-baga taringot Tuhan sesani dosa. Sono do hatani Tuhan Jehovah. Nunga diarsahi ho ahu marhite sian akka dosam. Jala nunga dilujai ho ahu marhite sian akka hajahaton. Ahu tutu. Au sadiri manelisai akka panganalasip alani hadiriokku. Jala dang behu paingot-ingot akka dosam. Asangapon madi debatan adigijang. Amin. Hidup
Epistel Minggu Sadarion, Imasian 2 Kronika Sia, Mamukasian Asada 1 ayat 8, Tajaha Mamargat Tisorin, di ayat Parapudi, Rap Mahita Majahasa. Ame bebet ni Raja Boru-Boru Sian Saba. Ia Raja Boru-Boru Sian Saba, dung dibege baritian si Salomo, Roma dasi datu Jerusalem, naing masih ujian dohot si Salomo, marudang-udang, pardongan parangan mas saya tongam, tole unto, akan mengusung na khusus, maragam-ragam dohot, sere, masa gudang dohot mata intan. Jadi, dung saat nasi datu joloni si Salomo, ipabuahon matu ibana, taluhut na di bagasan rohanai. Jadi di patorang si Salomo tu nasida sude suku-sukurna. Jaladang adong nabuni nanggosada sian rohani si Salomo. Naso pinatorang na tu nasida. Jadi dung di ida Raja Boru-Boru sian Saba habis taradan si Salomo, dohot bagas pinaulinai. Tole si panganon di mejana, tole partording na hudul akana posona, tole panagam ni aka paraladona dohot pakaian nasida, tole aka si tau anggurna dohot pakaian nasida, tole partanggaonna laonakok tujuro ni Jahoba, jadi hirana tamali to di nasida. Laos judok mamandok rajai, sitong do hape baritai na hubege di luatu, taringot tu aturan binahemi, do taringot tu habis taranmu. Damian di paratongon rohaku jolo baritai, pai maro autuson, gabedida mataku, hape idama, nanggo satonga dang di baritahon halak tuau, siang hinagodang di hapistaran mi, dilopoi hapistaran mi do barita nahubegei. Martua mahalak parhaladom, martua madohot akan napasom, akan natoktong marhalado di hadapanmu, pabege-bege habis taranmu. Pinuji majaho wade batam, namar lomoni roh hamidaho, lah wabakiton hotu atas babangsona. Bahen raja sikat ni jaho wade batam, ala holong di rohani di batam mida Israel, nak membahen Saliling-lilingna, umbahen di pabangkit ibanaho, gabe raja kumkum nasida, mamulaon uhum dohot hatikuran. ima sahatna, martua do akan atau mangihon hatani di bata, jala no peopsa. Amin. Tahdita mahapersiautai, song nahita didak dung atas hapersiaun di sadok portibion, rap mahita madok, au porsea di depan Jehovah, ido ama pargu na suatu dosan, natu mau palangit dohot, au porsea di Yesus Kristus, anak ni depan Jehovah na sesedai, ima itu bohon si Maria, naga bagabian sianto de perbadia, adorang suabubuhan. Ido tu hata, nat tumar na bernit, di panghuman ni silatus, nampate terpajal ibana ihapin harus tilang. Natuat manaturu dung ditanam, namulak mangulu di are patuluhon, sama naik tu surgo,
lahudul siamun ni di bata Jehovah, amanay parguguna suatu dosa ni, disi may bana pay mamulak sukut tanaon, mga humihalak na matid do. Aw persayad kadi perbadia, jalarong kada huria na badia, huria hato pana Kristen akan na badia, do dia sani dosa, do dia tay na manok, mulak mangguluso daging na akanang ma, do dihanguluan na surasuda. Amin.
Horas madihita saluhuna. Iking di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 3 September 2020. Pertanyaan wek, Rabu 6 September 2020 pukul 10 siang web, dada. Wek Cipinang, Ibagas ni keluarga Situa Charles Tapubolon Borusianipar, Komplek Polri Cipinang Atas, Blok E 4 RT 102 RW 5 nomor 30 Cipinang. Wek 2, Wek Rawasari Cempaka Putih, Ibagas ni keluarga Manahan Aritonang Boru Manurung, Jalan Cempaka Putih Barat 12 F nomor 4 RT 7 RW 8 Cempaka Putih. Kamis 7 September 2022 pukul 10 siang WIB. Dada, Wek Hutan Kayu Kayu Manis, Ibagas ni keluarga Arian Tobing Borusinaga, Jalan Kayu Manis Tolu, Hutan Kayu, tempat pertanyaan di ruang Timoteus. 2. Wek Pisangan Gading Raya, Ibagas ni keluarga Mangapul Sibarani, Situa Herdina Boru Naiborhu, Jalan Gading Raya Gang Gading 2, RT 4 RW 14 nomor 30 130A Pisangan Timur, tempat pertanyaan di Gedung Sinantam. Dulu, Wek Kayu Putih Kapling Polri, Ibagas ni keluarga Stephen Pit Viral Georgi Sipahutar, Pantas Angelia Hauliata Boru Hasibuan, Jalan Kayu Putih Sia nomor 20 Kayu Putih. Padidion Nabadia, Minggu Sadarion 3 September 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado Padidion Nabadia Tudak Danak. Torop Nidak Danak nama Jalo Padidion 5 halak. 2 bawah, 10 perempuan. Bulan Diakonia, bulan September 2020 5 bulan Diakonia HKBP Rawamangun. Bulan Diakonia dimulai Minggu Sadarion 10 September 2020. Ibadah puncak di Patupa hari Minggu 24 September 2020. Amplop bulan Diakonia di Patupado Ganu Permingguon. Saleling di bulan September 2020. Tapasahat ma marhiti pilihan kantong na ungu selama menyambut bulan Diakonia HKBP Rawamangun tahun 2023. Tuhat tama mamasu-masu. Komisi Beasiswa, hari Sabtu tanggal 3 September 2020 pukul 10 WIB, Maringana di Garijata, Tapatu Pama Pasahat Beasiswa tu Aka Yanak Kota Nama Jalo Beasiswa. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun membuka pendaftaran beasiswa gelombang paduahon. Tuaka Ruas ni Huriata HKBP Rawamangun nahu orang mampu yang tingkat SD, SMP, SMA, dohot perguruan tinggi. Formulir pendaftaran boima dibuat dan kantor sekretariat gereja Garijata. Manang menghubungi Sintua Wek. Informasi lanjut boima menghubungi Norita Boru Nainggolan. Nomor handphone 0810 Balusia 47 Balusia 5 Sada. Komisi Beasiswa HKBP Rawamangun manogihon suki ruas ni Huriata HKBP lahau berpartisipasi 5 gerakan orang tua asuh dohot donatur asa boi mardalan kelangsungan pendidikan tu aka yana kota nahurang mampu. Formulir partisipasi boi dibuat dan sekretariat Gerjata manang menghubungi Sintua Wek. Informasi lanjut boima menghubungi Maria Boru Simajutak. Nomor handphone
onom 2 walu 10 pitu ia opat walu puluh tada 2 pitu. Konven Distrik Senin 4 September 2023 pukul 10 WIB di Patupado Konven Distrik Walu DKI Jakarta secara tatap muka maringanan di HKBP Pasar Minggu Jalan Pol Tangan Raya nomor 6 Pasar Minggu di Perhalado Nagok Tiki dohot keluarga Padita pensiun dohot keluarga dohot ina Sarfat HKBP Distrik Walu DKI Jakarta niudang asama dohoti konveni pembekalan DPH SPH HKBP Distrik Walu DKI Jakarta hari Jumat 1 hari Sabtu tanggal 15 September 2020 maringanan di Inasi Resort Conference Jalan Raya Sukabumi kilometer 17 Jaringan Bogor di Patupado pembekalan Badan Pengurus Dia atau BPH SPH Distrik Walu DKI Jakarta. Ketua SPH Sekretaris Dohot Bendahara PHP SPH AKBP Rawamangun Parsido dot pembekalani. Kebaktian Padang Ina Hanna Distrik Walu DKI Jakarta. Selasa 5 September 2020 pukul siawib maringanan di Perta Sipur Kempi 2 di Patupado Kebaktian Padang Ina Hanna Distrik Walu DKI Jakarta. Ina Hanna HKBP Rawamangun dohot do madohoti kebaktian Padang I jala bohrat masian gereja jam itu. Kunjungan rohani Minggu 10 September 2020 di Parmingguon pukul 10 WIB paduan suara Feni Gaude Gereja HKBP Resort Taman Mini Rodo mengibati huriata madohoti Parmingguon jala patu begihon ede puji-pujian parhite-hite kor. Malam keakrapan Naposo Sabtu 7 Oktober 2020 maringanan di Hotel Grand Valore Cikarang. Seksi sending Dewan Marturia HKBP Rawamangun patupa malam keakraban Naposo sending dohot syarat buima dijaha di Harotas Tikring. Penutupan parheheon Naposo Bulung Minggu sadarion 10 September 2020 Parmingguon pukul 10 WIB dohot pukul 10 WIB di Patupado penutupan parheheon Naposo Bulung HKBP Rawamangun tahun 2023 di Parmingguon Naposo Bulung patu begehon ede puji-pujian parhite-hite kor dot madok hata. Tikting naing marbagas tik parjolo naing majalo pasu-pasu parbagason ma Fritz Paris Senior Utapea ruas ni HKBP Rawamangun Wek Kelapa Gading anak ni Amata Hotman Paris Hutabea tubuh ni Inata Agustina SD Boru Marbun Dohot Orwana Giovanni Sutanto Boru Marbun ruas ni HKBP Rawamangun Wek Kelapa Gading Boru ni Amata Cencing Liang tubuh ni Inata Siska Agustina Sutanto pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 10 September 2020 pukul 8 WIB Gereja HKBP Rawamangun. Tikting paduahon naing majalo pasu-pasu parbagason ma padita peri siregar ruas ni HKBP Rawamangun Wek Jatinegara Kaum anak niamata si
tua sahala tua siregar nahinan, puni inata, Nurlan boru hutahayan, dohot orwana, Herlina Agnesia boru gultom, tuas ni HKBP Pakuan Ratu, Resort Kota Bumi, Lampung. Anak niamata marudut gultom, puni inata, Hormaida boru nenggolan, Pamasu-masuon hari Sabtu 3 September 2020 Pulsia BIP di Gereja HKBP Resort Rawamangun. Naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Daniel Iman Napitulu. Ruas ni HKBP Resort Rawamangun. Wek Kampung Ambon. Anak niamata Firman Haposan Napitulu. Tubuh ni inata Maralina Borusiahan, Dohot Orwana, Andriani Paola Mikalita Borus Itohang, Ruas ni HKBP Pardubuan Resort Medan Selatan, Boru ni Amata Panangian Sitohang, Tubuh ni inata Horma Linda Boru Nababan, Pamasu-masuon hari Sabtu 6 September 2020 Pulsia WIP di Gereja HKBP Resort Kayu Putih, Jakarta Timur. Dulu, naing majalo pasu-pasu parbagaso ma Raja Fatar Evan Sitorus. Ruas ni HKBP Resort Palmarum, Pejuang Bekasi. Anak ni amata Insar P. Sitorus. Tubuh ni inata Martoria Borunapitu. Dohot Orwana. Imma Kaulata Agata Bornok Retauli Boru Dolok Saribu. Ruas ni HKBP Rawamangun, Wek khusus. Boru ni amata Rudolf Firman Dolok Saribu, tubuh ni inata Chris Dora Boru Lubatobing. Pamasu-masuon hari Sabtu 3 September 2020 di Gereja HKBP Palmarum Pejuang Bekasi. Tama nama masu-masu persarif nasida gabi persarif nadingkan ijo lota tarlumubi ang di koloni kata. Namoding. Nah di hari Jumat, pada September 2020, ngaju molombo di sahalak ina Helmina Boru Lubatoruan, umur 32 tahun. Inading ni amata situa A sinabela nahinan, alamat Perum Gebang Permai Blok Atolu Sapia Cakung Jakarta Timur. Di penggilingan kemudian Ibuan Kona Asogit Pakara. Patama na mga lehon gugo dot pangapulion keluarga namar tahun. Pilion dohot aka udut ni buah-buah tajahama di karutas nok pinarade ni huriata. Pasu-pasu de Batama, aka barita masa, dohot bulaon aka si patu kota bahain sangap di warna. Tongonima tikting di huriata minggu dadarion. Mauliate. Shalom. Oras ma kasalu. Tama do hita medok mauliate tu Jehovah di bata. Ala di lehon do di hita hahipason. Boy marpungu di bagas joro ni tu hatta. Suang songoni nang ruas namar minggu di bagas nabe. Nahu hormati hami amang pendeta Johnny Rumah Horbo. Suang songoni amang inang situa parhalado HKBP Rawamangun. Nahu parsangapi hami, jala nahu holongi hami, amang inang na tua-tua nami, na poso bulung, suang songoni ma nang sude anak sekolah minggu ruas HKBP Rawamangun. Mardomu tu program ni Huriata melalui Dewan Diakonia naung ditotopon ni Huria
bulan September Oma songon Patuluhon seksi kesehatan. Kegiatanna mangulahon donor darah tu sude ruas ni HKBP ima sahali 3 bulan. Mangulahon pemeriksaan kesehatan lansia di gereja sahali 3 bulan setiap minggu patuluhon. Seminar kesehatan remaja dohok naposo HKBP Rawamangun nunga di Patupa na di tanggal 10 siai di gereja tahun. Mendampingi kegiatan sekolah minggu
dalam lomba gerak jalan, lomba futsal, dohot sekolah Alkitab liburan. Papaton seksi kemasyarakatan. Kegiatanna mangalehon bingkisan lebaran Idul Fitri tu lingkungan gereja dohot lingkungan Yayasan Sinantam. Mangalehon hewan kurban Hari Raya Idul Adha tu lingkungan gereja dohot lingkungan Yayasan Sinantam. Di bagasan uduk dohot serep ni roha, hami madok mauliate godang tu sude ruas ni HKBP Rawamangun nong mendukung ulaun ni diakonia sampai tu sadarion. Alaya pala ditikyon tong dohami mangido sian elek dohot serep ni rohanami asa toktong sudehi taruas ni HKBP Rawamangun manulo pi madukung ulauni asa boy mardala dengan jala sahat tu tujuan na ima tu hita sude ruas ni HKBP Rawamangun na membutuhkan. Songon hata ni debata na tersurat di Heber 10 ayat 16 alai unang malu pahamu mabahen na denggan dohot mangulahon asini roha ay dihalomohon debatado akka pelean na songoni. Songon panutup minta tolong tu tim musik rap hita mangedehon sian buku ede nomor 730. Matutu marhit edio say lam tau ipa tau tuhak kita mangulaon akan adenggan. Songoni mahata siya kami sian Dewan Diakonia Soras Madihita. Selamat pagi. Ras.
Martang yang mahita. Dami di debatana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti aka ate-ate dohot pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madihita saluhutna, jala selamat hari Minggu madihita. Damang dainang aka hahaanggi napinaribot di Minggu pasapuluh toluhon dong Trinitatis hatani debata
dihita sian 2 Korin 8 ayat 1 ayat 7. Puja hama dihita. Alai hupabotohon hami matu hamu akadongan asini rohani dame nanilehon naitu akahuria nadi Makedonia ai atik pe di bagasan pangujunan dohot haporsuhon godang nasida dihorhon halalas ni roha nasida nasumurung akub ni sukot ni hina pogosan nasida do habasaun nalumobi. Uhati dakot do nang dilehon nasida nasa natarpatu pasa lobi tahe sia gogona jalasian lomona do. Gogodo diapoi nasida hami jala dipangido asini roha ima nanaing gabe parsidohot mangurupi aka nabadiai jala gumodang sian nahinirim hami tudirina do di lehon nasida parjolo tutuhani dungitu hami mangihuton lomo ni rohani debata gabe huapoi hami masih Titus asalaus di paujung di tonga-tonga muna ulaon asini rohaon songon naong pinukanai alai songon hasurungan muna dinasaluhut di haporsiaon di hata di parbinotoan dinasa haringgason di pakaholongi muna di hami naing songonima hasurungan muna nang diulaon asini rohaon isido sahatna. Di mingguta 10 dung Trinitatis molo hupayutiho nakin korni pungwanina Kamis dungkor pungwana ina Kamis madok hata sian tim diakoni manang Dewan Diakoni Sosial Jalamarid de Muse pungwan ina Gloria iranu ngasui kok beja mitai ala sude nakin di ede adorang sopelea pe hira martudu-tudua do tu jamita di bagasa tikion ima asa patupahon aka ulaon holong niroha. Alai nang pesong ni ikokubay do taruku sautik ala memang songon na rocking tiki di bagasa tikion ala jamu alunung ngai masuk minggu remaja. Amang inang memang hacit do napogos, hacit do manganggur hon naswada di bagasan parnguluaton ni. Jala huriata hamu saluhut nada mang dainang dohonoma nang tarpasu-pasu do ngolumuna sahat hamu di garejaon. Amin. Itu adalah sebuah berkat Tuhan. Ai molohudok hacit do madanggur hon naswada manang alania hape namasa di bagasan parngoluata naujui nang nuaeng molo marpogos pehita naujui nang nuaeng tahida ma bohado sasitongna debata mangarorot debata maparmudu-mudu ngoluni akana porsea. Jala molo binege akan masa tu akan tua-tua nami na memang makilalaho dape taringo tu halia potir di na ujui takasdo akan tua-tua bercerita tentang hapogoson. Adong do na tua-tua madokon molo adorang somangat dope ikom manggadong joinna. Adong dape na manggadong? Adong. Jala dung manggadong onni isapur dape dicampur dope boras doho jagung laho mangalopa. Godang do akka paropuan ala naswadong hepeng niakana toras gabenang marsikola ala ni hapugosoni.
Godang do hita ikom berkorban, taringo tu hapistaran, taringo tapu parbinotoan, ala nina soada diakana tua-tua, mangabati cita-citata, gabe sipata, malope jolma, alai holan tinggal di hutama ibana. Alai, dang gabe sudat halak Batak, dang gabe sudat halak Kristen, nagabe patupahon, ulaon asini roha, toktong do nunga di memeho tuhita, aka sudut Batak, nang di bagasan papogoso kita, say toktong do diajar hotuhita, taringo tu partamueoni, taringo tu na mengurupi akana humurang, ima say jot di dokon, partataring nasohea mitop, paramak nasohea balunon, jala parsakalan nasohea mahiang. Nang di bagasan hapogoso kita, alai say toktongdo taingot hatani debata, ikod do hita mangulahon ulaon holong ni roha di bagasan parnguluata. Ternyata amang inang, kondisi fisik seseorang tidak mengubah prinsip hatinya. Boido prinsip ni di sasahala jolma di bagasan parngoluanna dang sarupa pamatangna dohot isi ni rohana. Ala godang do jolma namar pogos di daging, alai di roha ibana buas. Manang godang do jolma marsahid di pamatang, alai dianggo pakilalaanna songon nahipasdo ibana. Jadi keadaan fisik tidak menentukan bagaimana dia berbuat. Boido songon na gale pamatang non berengon, songon na marigat-rigat baju no berengon, manang songon na marsalawar pedek ibana berengon, alai unang di suku taringot tu boha parrohaonna. Alai satabi ma nabagak pardopahanna, satabi ma nabagak baju-bajuna, satabi ma akan nabagak akan adong di ibana. Boido bagak na di bagasan pardurui, alai satabi dang denggan. Nah haruar sian bagasan rohana. Jala ido amang inang nasinuraton ni apostel Paulus suraton tu Huria Korin. Tabayakom ma Huria nama mora. Tarpasu-pasu do huriai. Ala kebetulan huriai ima huriana penuh dengan berkat Tuhan. Di si adong pelabuhan. Gabena niulana. Sinur akana pinarmahan niaka huria korini. Alai ditiki di doksi Paulus. Urupi hamu majo dongata huriana di Jerusaleman. Ala tongon di si haliopotir. Boha olo do hamu mangurupi nasida olo inna. Ale hape holan janji tinggal janji om mana di na parjaji koling saha do tu Jakarta parjaji koling manang hola saha di Medan doi saha dua teh janji tinggal janji jemaat Korin yang begitu kaya hape adong mahuriana pogos. Jadi tabayak komaja huriana pogos moladong di sopar samosir. Ala kebetulan par samosir rau boa hasik ni di samosir adorang kemajuan zaman ahap na disuan ala ndogoniari manang ala niak kabatu sudedang tubuh. Mereka ini jemaat Makedonia ini adalah jemaat yang miskin secara materi alai buas donasida mangalehon. HP adong huriana Korin ima huriana mamora. Di basa-basa ni debata, ima marhite aka hagabeon, ima marhite aka pasu-pasu na susuk, tuhuriai alai si gotil monis do. Manggotil do nasida di monisi tabayak koma nunga monis di gotil do pe ima na marlapatan tidak mau peduli dengan jemaat yang lain. Jadi boido tabereng aka manginang tudosan aka halak na buas mangalehon na pogos nang namora. Ima sahalak ina
di Sarpat ina nama balu. Jadi luar biasa do namanya dicatatkan. Tanggaledang hidoknya guarna di Sarpat ina nama balu. Holan satopi nama topung di ibana dohot minyak saguri-guri. Iboto doa kaina gloria do saguri-guri. Molido saguri-guri. Alhamdulillah ka ina gloria kana poso ima seperti minyak telon itu nasima guri-guri manang minyak oles-oles itu. Minyak saguri-guri dohot topung satopik i nama adong di paropuani alai boy do di pasahat ibanai gabe boy mangan ibana dohot si Elia. Sahalak sian ina nama balui mangalehon na adong di ibana gabe tarpasu-pasu ibana. Jala songo sahalak jolma au nungahu hati dakon memang adong do HP jolma na burju nabuas ibana mangalehon napugos nang namora. Nung hea diberi kamu amanginang, saya telah melihat bahkan jemaat kita ini sudah saya lihat ada orang yang memang nabuas mangalehon. Molo parawa mangunon, dung pida piau haduan huciri tahun di huriana asing haburjuammu. Alaeng gonuaing huriana hubolus yamma. Mungkin adong do hita manada. Jadi dung marhasohota kami aka amanginang, dung denggan pamatang nidainang baru regar, jupang dohami doho sada dokter ruas ni huriata na burjuan ima adong dohum kita manada jala anak ni padita do mana dokter tunggul 5 juta spesialis kandungan jala inangipe dokter Riana boru sibarani adong do mungkin manada ita. Jadi dua dak danakon dung diboto hami marubat tusi konsultasi tusi saliling mulai bulan pertama dingga pamatang sahat tu nahipas sahat tu menangangi taringot kelahiran diberikan kepada kami free gratis. Jaluhati dakot jaladak kolat tuau sadok padita parhalado bibelpro sude akapangula nadengga pamatang nadisi saitu sima sai sude do free. Dan semua orang pasti mengingat dia adalah kebaikannya ketika orang datang kepadanya. Dang BPJS dah, dang BPJS, mau BPJS kan sesuai antrian ini kan. Tapi memang ini umum ada. Bapak ini adalah dokter umum, jala sude diingot haburjuan nai. Jala odo nang ikon mabaur sian parnguluata. Dan inilah yang harus kita lakukan sebagai orang-orang pengikut Tuhan Yesus Kristus. Mampu menyalurkan boi pasahaton pasu-pasu ni debata na adong dihita tuaka humaliang. Jadi amanginang bolot aja hanakin di 2 Korin waluon. Boy dono tajaha 2 Korin waluon ayak sada sahat tu sidung jala sarupa dono tongon udut ni 2 Korinon ima 2 Korin 2 Korin sia. Jadi 2 Korin 8 dan 2 Korin 9 ini adalah satu kesamaan yang tidak terputus. Jadi ima taringotu papungu pelean, papungu asini roha, papungu aka ulau nadenggan tuhuria na adong di Yerusalem natiki terjadi halia potir. Jadi ternyata boy taida di bagasa turpukon aka namana burhon otik do gotilonna. Ini adalah hukum tabur tuai bagi petani. Alai sotung salah hitam malapation. Sotung salah hita mangalapati bahwa tapautang debata marhite akka sileholehota. Jangan kita membuat Tuhan berhutang dengan kita mengatakan aku telah memberikan banyak, aku telah menaburkan banyak, maka aku harus memetik daripada Tuhan segala kebaikan, segala berkat Tuhan. Alai molo marsilehon leho kita. Molo marsileho-leho kita tuakana humalia kita ikodohonota do dakea marpogos akajolma na marsileho-leho tutuhani. Amin. Tidak
tidak akan pernah kelaparan, tidak akan pernah kekurangan. Orang yang menyaburkan kebaikan, halak napatu pahon aka ulaun nadenggan di bagasan parnguluanna. Napa duahon, lehoma sian lasni roham. Jadi amang inang, dia dohita, mangalehon sian natasi sihon, manang mangalehon sian na lobi. Tohodo, bagaimana kita konsep memberi sesuatu yang baik? Talehodo alani sisa, manang talehodo alanang tapasisi, ala jolma, mangalehon ala lubi na ibana. Alani ido berek kamu, saliling hurang ada pehita, saliling dakya hita madok cukup, taringo na adong dihita, dakya hita boy mangalehon. Manang songo dia pepogosta alai molo nunga di pasisi berarti adong silehonota. Itu makanya tidak ada alasan orang miskin, orang yang tidak punya sesuatu tidak memberikan. Alai namora peibana napogos peibana molo di dokdo nang lobi i di pasahat mananga diga pe heado lobi hita. Kita tidak akan pernah berlebihan berkat Tuhan. Tetapi kita akan kekurangan. Alani i jangan duluan merlobi-lobi baru mangalehon alai sisihom ma jala ima nalau pasahatommu tu debata. Napa tuluhon? Mangalehon ala nang tarpasu-pasu dohita. Jadi kita ini adalah orang-orang yang diberkati Tuhan, amin. Molo nuaing tabereng sahatu nama tua hita ope pasu-pasu doon. Naik pangkat tak, naik parkarejoata, dapotan parsikolahan, dapot rokap, marana pananggata, tong do pasu-pasui, ya pasu-pasu lah. Kalau tambah anak anjing kita, semua itu adalah kemurahan Tuhan. Molo nang tarpasu-pasu ho di bagasan parnguluammu, song nang manada di bataho. Ingot, jangan sampai kebangetan gabe lupa hita madok mauliate. Taingo mahinauli hinatonggi pambahenan di debata di bagasan parnguluatan waingon. Molo tonggi, molo tabodo pakilalahat tataringo tu pasu-pasu ni debata. Pasahat tamuma, nadenggan tu debata nang tudongamu. Unang say makatai taringo tu hepeng. Ala hepengi hola bendahara do maboto jumlah nai. Ala yang gode bata taringo tu roham do. Kalau bendahara itu menuliskan sesuai dengan jumlahnya, tetapi Tuhan dari hati yang paling dalam dia mengetahui. Parpudi sahali amang inang panutup di jamitanami di Tikyon. Adong madu halak turis sedang berwisata di Pinisia. Di dia ada Pinisia, ada ke ada beau. Di Italia, ada ke ada be, saya sahat mak. Jadi dua halak turis ini sedang berwisata ke Italia dan mereka sedang masuk ke sebuah kafe. Di sana ternyata sudah ada sebuah kebiasaan. Masuk madua turison tu sada kafe, mungkin kafe na dang songon kopi na di huta ibe, mungkin dang kopi na warkop ibe, alai mungkin sudah lebih canggih. Masuk madua turison, hudul manasida, di pesama kopina di kodei, dung di pesah kopina, Roma sahalak, bawa doli-doli, nabagak paheanna, na necis paheanna. Di pesan ibana matu pramuniagai, Pak, pesan 2 kopi. Pesan 2 kopi, 1 untuk saya dan 1 untuk di dinding ditempelkan. Di parohau 2 turison, 1 untuk saya dan 1 untuk dinding ditempel. Roma kopion di pasaha matu turis doli-doli, jala 1 ditempelkan di dinding, kertas 1 di dinding kopi. Syukur-syukur rohani turis na 2 halakon. Masuk mamu saya turis, masuk mamu saya pengunjung 2 halak. 2 halak ama-ama parlente.
baju na bagak, sipatu na bagak, pardopahan na bagak, handphone na bagak, jala romai mana. Pesan 4 kopi Pak, 4 kopi, 2 untuk kami, 2 di dinding. Dalam suku-suku rohani turisonnya, 2 untuk kami, 2 untuk dinding. Bah, kok gitu ya? 2 do halaki ipesan 4 kopi, ale 2 do di lehon, 2 naik di dinding. Masuk mamuse 4 halak. Aka 4 halakon ibu-ibu sosialita. Yang tasnya nyejreng, bajunya, sasaknya, semua dari atas sampai ke bawah. Mereka seperti ini. Pesan 8 kopi dan 4 untuk kami dan 4 di dinding. Lam heran, kok bisa ya? Mereka seperti ini. Tadi ada mesan 2 tapi 1, mesan 4 tapi 2, mesan 8 tapi 4. Di leho masone. Alai mulak maturisi, pulang turis itu dan mereka bertanya-tanya, ikoromu seautu KPI, puasa dibahas songoni. Mereka memesan kopi berlebih dan setengahnya dibuat di dinding. Dan mereka masuk, ketika mereka masuk ke kafe itu, masuklah seorang ama-ama, napaheana compang camping, didokon imana mak. Pesan 1 kopi dari dinding enak. Dibuat ma kopi sada sian, kapena siap budi, sian mejanya itu, dan diambil 1 kopi dari dinding. Tapi kopi sudah sajikan. Roma muse, sahalak nama balu, rapdohot, yanakonna. Pesan 2 kopi, Ramuniaga memberikan 2 kopi, dan diambil 2 kopi dari dinding. Dan mereka pulang tidak membayar. Dari sini 2 turis ini mengetahui, ternyata menolong itu tidak harus tahu siapa yang ditolong. Amin. Menolong itu tidak harus tahu siapa yang ditolong. Udang dosong ini. Sotung paburnang-burnang diri hita. HKBP Rawamangun ini adalah HKBP yang besar. Parsi lehon-lehon. Aledang riko sipata ikon iboto ise hita. Yang kedua, menolong sesama tidak harus mempermalukan. Banyak orang menolong ale ikon ibaila jolo asa diurupi. Banyak orang-orang Kristen di lehon siurupan na ale dung di lehon selfie dia. Baru viral mak. Yang ketiga, orang yang ditolong tidak harus merasa berhutang ketika ditolong. Jadi gudang dohita makan budi ya yang ditolong ini ya. Soy ngotohu rubiho, soy botoho jam, siakuta ho song nodo, dung sato i Jakarta songonon. Gabi seolah-olah kita yang ditolong ini selalu merasa berhutang budi kepada orang lain. Tolu si paingot tutu hita di bagasa tikyon, menolong itu tidak harus siapa tahu yang ditolong. Yang kedua, menolong sesama tidak harus memperlukan. Yang ketiga, yang ditolong tidak harus merasa berhutang. Amin. Martangi yang mahita. Mau lihat ya Tuhan, hatam namar saringar di bagasan parnguluan nami. Asa gabe para siroha hami, songon huria na adong di Makedonia. Dangalani hamoraun, alai siar rohana yas, nang makilala asidohot holong ni roham di bagasan panguluan nami. Alani Tuhan, bolo dilehoko tuhami hahi pason hagabeon hamoraun, nang dohot akar ragam di pasu-pasu. Dalam nami mimadok mauliate tuho, marhite akadongan nami humaliang. Mauliate madiho Tuhan, nungaboy hami pajupang di hari minggon, ari na hinaholongan, ari na pinarbadiam, marsaur rapdohot ho nang dongan nami. Sautau haporsyaon na patabba haporsyaon nami maon patoguhon pakirimon nami namar debatahok ko. Ramoti hami molo gale hami homa markukuihon. Molo marsak hami apuli hami. Molo marsahit hami say homa toktong. Na pamalupon
Utangnya kau kami nurmala si tohang, peri panggabean, nyonya hasugian borsi tukir, Robert silalahi, si tua Julianus si majutak, Dr. Laura borsi hobing, dohot akalan na asing, nasoboi huguari hami, di dia nasida marsahid, sahid na Tuhan, asima roham di nasida, homa toktong, nama masu-masu, si pangano si inumon bahen, hama malum ni sahid, nangakar ruas ni uriam, na martangiang, nuaing tongo di bagasna, alani partikian manang alani parhahi pason, say saut malomoni roham, di bagasan parnggoluan nasida, mauliate madiho, di bagasa Yesus Kristus martangia kami, amin. Mari dehita, uhut tapasaha peliata. Jauhmu di boto Tuhata sian ibana robalos nai tolong naias ngasian burhunmu sai gotilomu parbueni ai dangadong nahot di atas tanoon nasa naulilaw salbudohi olong di rohanahot na manoktong olan di Jesus doboy jupahi. Ake matikim nisian Tuhanmu ay tung hatop lahosal budoi dia maarta nahot di ngolumu olong napolin manok tok tongi ay dangadong nahot di atas tanoon nasay nasaulilaw sal budoi olong di rohanahot na manoktong olong di Jesus
do boy jupang. Tadi ayat 2 jongjok kita. Aketikim unang homar na leba, topoki urupi na dangoli, say marsinon dang maban palitomu. Di atas nanoon nasa naulila salku doi, tolong di rohan nahot na manokong, tolong di Yesus tubuhin martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua kijang, odo haroroani saluhut silehon-lehon na dingkad doho nasa ulibasan na mauliutus. Upasahat kami masyan na nilehom mitu hami pilihan nami tuho, sa ijalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho parhasya kami pilihanon pati bulhon harajom, itonga-tongan huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite-hite todim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom mitu hami, asalam girgirhai madok maulihate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama nami na di banua kijang, say pinarbadia makuarm, say Roma harajon, say saut malomo ni roham di banua tongosong na di banua kijang. Lehom matuhami sadarion hangulua siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, idosan idongan na mardosa tuhami. Unang hami tokyo tu pangujunan, palua mahami sian pangako. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disondakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasor homa damena tutodim. Damang dainang hahaanggina pinaribot, hami namarhobas di pukul onom padita situa, pemandu lagu, multimedia, song leader pesahaton. Selamat hari Minggu madihita, oras madihita.